Mulane jari bapak niku kena kepengen alim iku pokoke cuma sing mlebu wetengem anak-anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwite santri utawa dhuwit salam templek ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama harame dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang harame dadi halal. Mergo napa? Mutor kepek beso. Lah saiki wong kok ora mutor bar mangan tantu, bar mangan lah iku sing mari haram iku mergo wis donyane syubhat mangane tantu. Lah yo kere ora wali waneh. Mestine kere iku kudu napa? Wali. Ora di donya dihisab apane. Jebule wong melarat zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Timbang sing napa? Sugih. Dadi gedhe wong melarat dosa ndukung nemen-nemen yo kliru kelakuane mun do ngoten. Ane mulai zaman BLT niku warung-warung gak kata sing nate ngaji bapak cerita ngerwae BLT niku montok 300.000 ora tok omah terus do marung sate mulai kare 50.000. Ngono ku bapak takoki kok ora mulih itu. Niku ya pokoke mangan enak riyen mengke luyane digekno. Bojone lho. Mbok haramno iku sake, mbok halalno ya kelakuane ngono iku wis ngono iku. Dadi ngeten nggih masalah malul harbi. Mulai dulu lama itu enggak henti-hentinya ngendikan anggap baik ku penyitaan. Jadi misalnya kados Freddy Budiman duwe dhuwit 1 miliar. Terus dikekno kiai atau dikekno polisi misal. Sajane polisi ini secara hukum syariat boleh nerima uang 1 miliar dari Freddy Budiman. KPK haram menangkap. Cara fatwa fikih lho ya. Tuh, kowe aja kaget ngomong barane. Karena dengan diterimanya 1 miliar di tangan orang baik, berarti ada penyitaan aset yang potensi dipakai keburukan. Paham ya? Tapi kalau itu dianggap begitu betul, uang itu lalu dilaporkan ke negara. Kalau kiai harus dilaporkan ke misalnya lembaga-lembaga sosial. Tapi hukum tetap jalan sesuai aturan, bukan itu menjadi suapan, menyuap sing dadekno tidak tegas terhadap hukum. Karena kalau Anda tidak menerima berarti Anda membiarkan orang fasik masih punya uang banyak, artinya masih punya kekuatan banyak. Jadi memang masalah-masalah itu yaitu tadi. Fir'aun punya uang tiap hari 1 dinar dikasihkan ibunya Nabi Musa. Uangnya Fir'aun itu haram. Nabi Musa ibunya menerima itu karena kalau harta orang harbi di tangan mereka tetap dipakai kekuatan kezaliman. Kalau di tangan kita dipakai kesalehan. Mulane kalau bolak-balik matur, sing mari halal iku saleh meneng ati. Sing mari halal iku saleh. Saiki kowe saleh ta ora ya ora ero. Tapi kan oleh ngaku saleh. Nek ora saleh nggih ngaku apa? Jadi pancen paling angel gitu. Terus teng Mesir niku nggih Al Azhar kadang untuk sumbangan macam-macam. Kanjeng Nabi riyen niku nyurati raja Mesir mboten purun Islam. Tapi ngekei hadiah Nabi kathah, termasuk riyen model riyen ngekei hadiah Maria Al-Qibtiyah. Nggih ditampi. Wis pancen paling angel teng kene bab-bab. Kula niku nganti sakniki iki nek ketemu pangeran jimben niku wis pokoke anut fatwa sing kula baleni malih, anut fatwa sing didhawuhna ulama. Kula baleni malih iki. Jadi misalnya sampai untuk sumbangan ke Amerika atau ke Australia untuk pendidikan, mbok tolak ya oleh sanggep ae ke waroi. Waroi mbek goblok maksudnya mereka. Dari segi waroi bagus, artinya Anda tidak memakan harta orang haram. Tapi dari segi fikih strategis kamu bodoh, karena kalau harta tidak dikuasai orang soleh, kembali ke yang tidak soleh, potensinya tidak soleh. Jadi itu masalah-masalah yang jadi perdebatan ulama-ulama fikih mulai dulu. Mestinya Anda menerima, anggap aja penyitaan, kemudian dari penyitaan itu digunakan sesuatu yang pasti baik. Dan aku khawatir subhat yo aja pangan, anakmu juga kei, keluargamu juga kei. Tapi yo coba balik nongkok dinggo maksiat. Ya pokoknya walhasil lo nafsu, ya angel tenan.
Buktine ketika Nabi ngendikan somben umatku iku mbuka kunuzu Kaisar. Kaisar Romawi sing naklukno Palestina iku somben kalah mbek umatku. Sing ngendikane Nabi walatun fikunna kunuzaha fisabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya Istana Putih. Istana Putih itu tentang Philadelphia sing saat ini derek Jordania. Niku riyen sing buka Umar. Riyen andarane yo Qasrul Bayda. Jadi White House yang teng Amerika niku niru Philadelphia sing teng putih Jordan karena kota Kristen. Riyen Nabi istilahnya yo Qasrul Bayda, gedung napa? Gedung putih. Mergo wonten batu-batu putih teng mriku. Intinya dari istana kekafiran ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram. Tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu gak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujug-ujug dadi halal. Wis ora usah ngono. Mergo nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu